Ni yw Lafant, a ni'n dod o Sir Benfro/Aberteifi. Gwrddon ni yn ysgol Sul, a gyda ni cwbl o practices a jammo. Penderfynu o'n i eisiau bod mewn band. Gyda ni bach o lwyddiant yn ennill gwobr goffa Richard a Wyn fflach. Adeg yna nesyn ni rwyddio da fflach meddwl. Pam glywes i am y cynllun i adfywio fflach, o'n i'n jwmpo mas yn seti achos mae beth o'n i bod yn aros am rhywun i helpu ni i ddatblygu. Erbyn hyn mae fflach yn helpu ni trwy popeth, gwaith celf, i'r recordo, i'r gigs, popeth. Ni'n recordo sesiwn yma yn festri Gapel Tabernacle, yma yn dref Aberteifi. Dyma ble dechreuodd ail symudiad gyda nhw ymarferion cyntaf fan hyn. Cwmni ar enw Hwb Aberteifi sydd wedi prynu'r capel, a mae cynllun i droi mewn i ganolfan diwylliannol. Yn y pen draw, mae fflach yn meddwl yn gobeithio troi'r festri yma mewn i stiwdio recordio, so nôl y dechrau mewn ffordd. Mae'r gan Sdim Mwg Heb Dân yn sôn am tyfu lan yn y gorllewin a adfywio rhywbeth. So dwi'n meddwl bod e'n gan eitha da i neud heddi achos mae'n cynrychioli beth mae fflach yn sefyll am a mae'n cynrychioli beth yn ni'n sefyll am.